Entonces mba'e ohechauka ñande upéva? De que Jehová realmente imba'eporã la humanidad completoite. De que Jehová realmente ohayhu la héntepe ha oñeinteresa hesekuéra. Entonces Jehová nopensái la umi hénte opensaháicha ojuehe. Jehová realmente ovaloraiterei la humanidad completoitépe, porque icreación ha ha'e ohayhueterei. Mba'e prueba jareko de que realmente Jehová ohayhu ha ovaloraha la héntepe? Jahekamína pe ótro téxto. Jaleemi ikatúramo Primera de Juan capítulo 4 ha jaleemi ko'ág̃a pe versículo 9, 10 ha avei 19. Primera de Juan capítulo 4. Versículo 9, 10 ha upéi 19. Entonces ko'ápe Primera de Juan-pe he'i, Péicha ojehechauka Ñandejára mborayhu ñande kásope. Ñandejára ombou Ita'ýra peteĩetépe ko múndope, ikatu hag̃uáicha ha'e rupive jahupyty pe jeikove. Pe mborayhu nde'iséi ñande jahayhu hague Ñandejárape, síno ha'e la ñanderayhu va'ekue ha ombou Ita'ýrape ome'ẽ hag̃ua sakrifísioramo ñande pekadokuérare, jaiko porã jey hag̃ua hendive. Ha pe 19-pe he'i péicha, Ñande katu japorohayhu Ñandejára raẽve ñanderayhu rupi. Mba'épa upéicharõ ikatu ñaaprende ko'ã ko téxtogui? Añetehápepa Jehová ojepy'apy la héntere? Ojepy'apýpa Ñandejára la umanidáre? Kóa ko téxto ohechauka mba'eichaite pevépa rreálmente Jehová ohayhu ha ojepy'apy la umanidáre. Mba'érepa? Pórke pe sakrifísio ha'e ojapo va'ekue ome'ẽvo ita'ýra rekove ningo ndaijojahái. Ndaipóri ningo ome'ẽ arã ifamília ohayhúva hénte pekadór omba'e vai apoha rehehápe. Péro Jehová ohayhueterei rupi la héntepe ha ovaloraiterei rupi enterovévape, ha'e oĩ dispuésto ome'ẽvo pe ita'ýra sakrifísio ikatu hag̃uáicha, he'iháicha ko'ápe, ohupyty avei hikuái pe jeikove opa'ỹva. Jehová oipota entéro hénte ohupyty pe jeikove opa'ỹva. Upévare ha'e ikatu hag̃uáicha entéro hénte odisfruta kóa ko vendisióngui, ha'e ome'ẽ ita'ýra rekove. Péro ikatu hag̃uáicha la hénte oñevenefisia kóa ko sakrifísiogui, jahechataháicha avei hína ñane Conmemoración tiémpope, ndaha'éi automátiko. Ha ñantende porã hag̃ua upéva ikatu ñamoĩ peteĩ ehémplo. Ñamoĩ chupe nde rehoseha de viáhe. Ehose de viáhe algún ládo, péro ndererekói la nde pasaherã. Ha entónse peteĩ nde rapicha orregala nde la boléto, opaga nderehe la boléto ha he'i na'áme, Kóa ko boléto nde mba'erã, eho katu la ehosehápe. La boléto ereko hague nde pópe nde'iséi de ke nde ehotaha katuete. Ereko hague la boléto nde pópe he'ise de ke nde erekóma la nde pasaherã, ikatúma reho. Péro la reho hag̃ua, rehómante va'erã rejupi la kolektívope. Ejupímante va'erã la kolektívope ikatu hag̃uáicha eho hína pe reg̃uahẽsehápe. Entonces pe Jesús sacrificio upéicha avei. Jehová ome'ẽ enterovetévape, opagáma la pasáhe enterovére ikatu hag̃uáicha ohupyty pe jeikove opave'ỹva. Ko'ág̃a odependéma káda únore oipurútapa kóa ko boléto ikatu hag̃uáicha oho ojupi la kolektívope ha oho la og̃uahẽsehápe, ha'éva hína pe múndo pyahúpe ikatu hag̃uáicha ohupyty avei la vída etérna. Entónse mba'épa ñaaprende ko'a peve? Ikatúpa ja'e Jehová ojepy'apyha la héntere? Mokõi téxtonte jahecha ohechaukáva. Realmente la Biblia pukukuére hetaiterei téxto oĩ ohechauka porãva de que realmente Jehová ojepy'apyeterei la humanidáre. Ha kóva uno de los más grandes prueba jarekóva ome'ẽvo ita'ýra rekove. Jahechamína ko'ág̃a pe siguiente imagen, por favor, pe foto 2. Ha ko'ã ñanepytyvõta ñantende hag̃ua avei mba'éichapa Jehová ohecha la humanida kompletoitépe. Ojekuaámava, sí, ojekuaáma. Entonces, pépe jahecha algo ko'ág̃a si ichukomie, aja. Aje'i la yvyku'i ndaha'éi la ichukopa, aja, upe algo sencillo etopa oimehápe. Péro ko'ápe si jahecháma ko'ág̃a algo ichukomie, overapa, omimbipa, diferentes colores. Entonces kóa ichukomie. En realidad, kóa ko imagen ha'e avei yvyku'ínte avei. Solo que kóa ko vuéltape oñehecha peteĩ microscopio-pe. Ha entonces la microscopio-pe péicha ojekuaa la yvyku'i. Pe ótrope hetáicha ku ndajahecharamói akói aja. Péro ko'ág̃a si ikatu jahecharamomie pórke omimbipa ha'ete oĩ diamante mba'e overapa voi aja. Entonces upéicha avei Jehová ohecha lája la héntepe. Ñande jahecha peteĩ simplemente yvyku'i sencillo'ínte. Péro la Jehová ohecha lája la humanida kompletoitépe idiferentete. Ha kóa ko'ã mokõi imáhen japorãsérõ g̃uarã ikatu ñanepytyvõ ñantende hag̃ua la diferencia de que Jehová realmente la humanidad chupe g̃uarã algo ivaliosoitereía, iporãitereía ha ha'e omomba'etereía. Entonces mba'épa ikatu ñaaprende ko'a peve? De que Jehová realmente ojepy'apy la héntere, ojepy'apy la humanidad completoitére. Gracias mante hermanokuéra pemoĩ haguére la imagen. Ndaikuaái la osẽpa ra'e amoite avei, pero seguramente que osẽ. Hi'ãite la pehecha ra'e. Entonces, jahecháma entonces de que Jehová ojepy'apy la humanidad complétore, pero ko'ág̃a ikatu ñañeporandumi a nivel individual. Será que Jehová cherayhu chéve? Será que Jehová ojepy'apy cherehe a nivel individual? Entonces ko'ág̃a nañañe'ẽmo'ãvéima a nivel grupal, a nivel congregacional, sino ñañe'ẽta a nivel individual. Entonces ñahendúvo umi texto bíblico oñehendúvo la Jehová pensamiento. Entonces ikatu epensa ndejehe. Entonces che apensáta ko'ág̃a chejehe. Será que Jehová ojepy'apy cherehe ha cherayhu? Porque ñane imperfecto rupi ikatu de repente ñapensa de que ndaupeichaiha avei. De que ikatu, ikatu jaju jaduda la Jehová ñanderayhu, ñanderayhuha ñandéve. Péro jahecháta avei algunos textos bíblicos ikatúva ñanepytyvõ jahechakuaa hag̃ua mba'épa Jehová oñandu nderehe. Jahechamína ikatúramo oñepyrũrã pe lívro de Juan, capítulo 6, ha jaleemi pe versículo 44. Juan capítulo 6, versículo 44. Ha kóa ko texto ohechauka mba'érepa káda uno ñaiméva hína o peiméva hína pe Salón del Reino-pe ohechauka mba'érepa peime hína upépe ko este día, mba'érepa ñaime hína Jehová rógape. Juan 6:44-pe he'i péicha, Avave ndaikatúi ou che rendápe, che Ru chembou va'ekue ndoguerúi ramo chupe, ha che amoingove jeýta upe persónape pe ára pahápe. Pe primera párte ñañenfokase, he'íva avave ndaikatúi ou che Ru chembou va'ekue ndoguerúi ramo chupe. Mba'épa ohechauka upéva ermanokuéra? De que ko este día peẽ peime hína pe Salón del Reino-pe, ndaha'éi por pura coincidencia, sino porque Jehová nderecháma ndéve kuri, omaña hína kuri nderehe ha ndelehi isiervorã. Personalmente ha'e ndelehi kuri ndéve ikatu hag̃uáicha nde reservi chupe. Mba'éicha ojapo upéva? La peteĩ ñemañaha oexplika mba'éichapa Jehová ojapo la ko téxtope he'íva. He'i de ke Jehová oheka ohóvo umi miles de millones de persóna apytépe mávapa mávapa la ipy'aporãva ha mávapa rreálmente pe ikorasõ potĩ hína ikatu hag̃uáicha oservi chupe. Ha mba'épa ojapo? Otopa vove peteĩ ipy'aporãva, ikorasõ porãva, Jehová olehi pe persónape ha oipytyvõ chupe oñemoag̃ui hag̃ua iñorganisasiónre. Mba'éichapa ojapo upéva? Pe predikasión rupive. Heta vésema ñahendu, Añembo'e hína kuri Jehovápe ha kavalete ou álgien opredika chéve. Ha péa Jehová ojapo hína. Péa Jehová odirihi hína ikatu hag̃uáicha ndéve avei kuri ndegueru kuri ikongregasiónpe ha upéicha rupi ko'ág̃a nde reservi chupe. Entonces ha ojevale la ermanokuérare ikatu hag̃uáicha nembo'e la Biblia ha ko'ág̃a nde upéicha rupi reime hína upépe. Ha realmente impresionante upéva, porque ojekuaa de que Jehová ñandelehi hague cada únope a nivel personal. O sea que nañaiméi ñande por pura coincidencia nde hína Jehová organización-pe. Ha Jehová ñandelehíramo, ha'e ojapo la ikatúva ñandegueru hag̃ua. Por ejemplo, che congregación-pe oĩ peteĩ hermano, ha'e oĩ va'ekue la carrera, ha'e militar va'ekue. Ha ko hermano ostudia la Biblia, oaprendéma la verdad, péro ijetu'u chupe la oheja hag̃ua la icarrera militar porque oreko peteĩ buen sueldo ha heta mba'ére aja. Peteĩ vuéltape kóa ko ermáno orresivi peteĩ asignasión ja'e porãsérõ g̃uarã ja la de la karréra militár ha oho Áfricape. Ha mba'épa oiko upépe? Ha'e he'i oñembo'e Jehovápe, La ko'ápe oúramo álgien opredika chéve, ahejáta la che karréra militár ha aservíta Ñandejárape. Ndaiporihápe aavéko hi'arive oho, desiérto mbytére. Ha iñimahináma seguramente mba'épa oiko. Og̃uahẽ oho mokõi ermáno hendápe ha opredika chupe. Ha upépe ha'e ohecháma la Jehová señál. Entónse ko'ág̃a upéva ha'e peteĩ ñane ermáno activo kongregasiónpe. Pépe jahecha mba'éichapa Jehová omba'apo. Jehová realmente ñanderayhuetereígui káda únope ñandelehi ha ñanemoag̃ui ikongregasiónre, pórke ojepy'apy nderehe, ojepy'apyeterei nderehe individuálmente kómo persóna. Ha ñahendu haguéicha pe kántikope, Jehová ñanderayhueterei. Japurahéirõ guare pe kántiko opokoiterei oĩ ñanderehe. Péro ja'e haguéicha por varias situaciones, circunstancias, sapy'ánte ikatu jaduda de que realmente Jehová ojepy'apyha nderehe. Sapy'ánte ikatu jaju ñapensa, Jehová ndacherayhúi chéve, Jehová ndojepy'apýi cherehe. Ñane imperfékto rupi ikatu ikatu oiko ñanderehe upéva. De hecho que ñane imperfékto rupi jareko oĩ peteĩ gérra ijetu'uetereíva ha ko gérrape jaiporãsérõ g̃uarã la ñane kontrário káusare jaju jepi sapy'ánte ñañeñandu vai, ndajavy'ái, ha incluso sapy'ánte la jajapóvante Jehová servísiope ha'etáicha ku nosẽporãiva ñandéve. Ha ko'ã mba'ére ikatu sapy'ánte jaju jaduda de ke Jehová ñanderayhu. Mávapa la ñane kontrário kóva ko gérrape? Ko vuéltape ndaha'éi Satanás, síno ñande mísmo. Mba'érepa ja'e ñande mísmo? Pórke sapy'ánte ñande jareko jepi pensamiénto ha sentimiéntos negativos. Mba'e he'ise upéva? De ke ñande voi ñambovai sapy'ánte heta mba'e. Inklúso iporã entéro ñane akãme ñambovai. Ñamoĩ chupe jajapo álgo peteĩ asignasión. Jajapo peteĩ asignasión ñañeha'ãmbaitéma jajapo la ikatumía. Péro ha'etáicha ku nosẽporãmbái ñande lo mitã he'ipáma ñande oikoite la ne asignasión, péro nde epensa, no, no, ndaha'éi la ichukopa, ndaha'éi la igustopa. Mba'érepa? Pórke umi sentimientos negativos sapy'ánte ñanemopensa de ke jajapo va'erãha perfectoite entéro mba'e hiloitére ha ni peteĩ detalle oĩ ndajajavýi va'erãha. Entonces péva oñehenói avei chupe la perfeccionismo. Entonces pe perfeccionismo avei ñande ñandeperhudika pórke núnka ndaikatúi jajapo la sin falla mba'evete, ha entónse upéva ñanemoñeñandu vai, ha upéicha rupi ikatu avei ñapensa de ke Jehová nañanderayhuiha. Ha rreálmente péva peteĩ pensamiénto ikatúva ipeligróso, pórke ñapensáramo upéicha, ndañapensái hína Jehová opensaháicha. Ndajajehechái hína ñandejupe voi Jehová ñanderechaháicha. Mba'éicha upéicharõ ikatu ñandepu'aka la pensamiénto negatívore, umi mba'e ñanedesanimávare. Primeroite voi, tekotevẽ ñaaprende jajehecha ñandejupe voi Jehová ñanderechaháicha. Tekotevẽ ñaaprende mba'éichapa Jehová ohecha ñane imperfección, mba'éichapa ohecha umi limitación ñande jarekóva ha mba'éichapa ohecha avei ñande falla. Jahechamína algunos textos ikatúva ñanepytyvõ jareko hag̃ua la visión de Jehová, jahecha hag̃ua entéro mba'e Jehová ohechaháicha. Jahekamína ikatúramo Salmo 130 ha jaleemi pe versículo 3. Salmo 130. Versículo 3. Salmo 133-pe he'i péicha, Jehová, nde reikótarõ rekontrola umi mba'e vai rojapóva, ni peteĩvare ndaikatumo'ãi oje'e iñinosenteha Jehová. Ko'ápe he'i reikótarõ rekontrola térã reikótarõ rekontapa he'iháicha pe nótape. Mba'épa he'ise upéva? De ke Jehová ndojapói upéva. Upévare he'i reikótarõ. Entonces ndoikói ojapo upéicha. Entonces Jehová ndoikói okontrola térã okonta mboy vésepa nde rejavy ra'e. Jehová ndorekói peteĩ lísta oĩhápe koestedia fulano ojavy uno, dos, kuehe ojavy ai uno, dos, kuehe mbue ojavy ai, semána pasáda ojavy. No. Jehová ndaha'éi upéicha. Entonces Jehová ndoikói okontrola la ñande fálla. Ha'e odesidi voi ndojapomo'ãiha upéva. Upévare jalee ko'ápe he'íva. Pórke mávaiko upéicha la he'i, mávare la he'íta la iñinosenteha la oikótaramo okontrola pórke jaku'ehái oláongo jafalla. Jafallase'ỹvo jepe, lomímonte jafalla. Péro Jehová ñanderayhuetereígui ha'e ndoikói okontrola la ñande fálla. Mba'érepa ha'e odesidi ojapo upéva? La nokontrolái la ñande fálla. Jahechamína ótro téxto ikatúva ñanepytyvõ upearã. Salmo 103, ko'ág̃a ikatu jaleemi pe versíkulo 14. Salmo 103, versíkulo 14, he'i upépe. Salmo 103, 14. Ha'e ningo oikuaa porã mba'éichapa ñandeapo va'ekue ha ndahesaráiri ñande yvýnteha. Entonces, mba'ére upéicharõ Jehová odesidi ndoikomo'ãiha okonta mboy vésepa ñande jajavy? Ko'ápe he'i oikuaa porã mba'éichapa ñandeapo va'ekue. Ha ko'ápe he'ívo upéicha, nde'iséi hína de ke ha'e oikuaa mba'éichapa omba'apo ñane korasõ, ñande cerebro, ñane riñón, ñane páncreas, nahániri. Sino más bien, ko'ápe la he'iséa de ke ha'e oikuaa mba'éichapa ñandeafekta ñandéve pe ñane imperfección. Upévare he'i voi ko'ápe ndahesaráiri ñande yvýnteha. Ha oikuaa porã mba'éichapa káda únope ñandeafekta pe imperfeksión, upévare ha'e ontende ha okomprende mba'éicha rupípa sapy'ánte ñande jajapo peteĩ mba'e ni ñande ndajapilláiva, o ñarreaksiona de algúna fórma ñande ñambyasyeterei háicha. Inklúso ha'e oikuaa mba'éichapa ñandeafekta umi mba'e jahasa va'ekue ñane mitãme. Pórke la ñane kriánsape jahasa va'ekue ñandeafekta avei. Ha entéro umi mba'e Jehová oreko oreko enkuénta. Upévare ha'e nañandehova'apimo'ãi umi fálla ñande jajapóvare. Mba'épa upéicharõ ñaaprende? De ke Jehová noha'arõi ñandehegui perfeksión. Ha Jehová noha'arõiramo ñandehegui perfeksión, isentídotapa la ñande ñaha'arõramo ñandejehegui jajapo va'erãha perfektoite entéro mba'e ha núnka voi ndajafallamo'ãiha? Jehováma noha'arõiramo, ñande múcho ménos nañaha'arõi va'erã avei. La Biblia ohechauka Jehová orekoha preparádo peteĩ tiémpo, peteĩ prográma espesiál ñande jahupyty hag̃ua la perfeksión. La buena noticia ha'e ke upe prográma térã upe tiémpo noñepyrũiti ko'ág̃a. Upe prográma ipukúta mil áño ha oñepyrũta ág̃a Ñandejára múndo pyahúpe. Ha lastimosamente ñande ndaikatúi, ñande ndajarekói la capacidad ñaadelanta hag̃ua upe tiempo. Así que ko'ág̃a ñande jaikóramo ñañeha'ã ñande perfectoite o ñane perfeccionistaiterei, ñañakãmbotareíta, porque ndaha'éiti la tiempo ñande jahupyty hag̃ua la perfección. Ñandejára mundo pyahúpe, upépe si ñande perfectotama ha upépe si nunca ndajafallamo'ãvéima, porque ojeítama ñandehegui pe mancha ky'a jarekóva ha'e hína pe imperfección. Ha upéva ñanembo'e avei ndovaleiha avei ñaha'arõ perfección ñane hermanokuéragui o ñande rapichakuéragui. Si ñande ndaha'éiramo upéicha, mucho menos ndovaléi avei ñaha'arõ ótrogui ojapo entéro mba'e perfectoite. Ja'e avei kuri de que Jehová oikuaa mba'éichapa ñandeafekta umi mba'e jahasa va'ekue ñane mitãme. Ha peteĩ experiencia osẽ va'ekue peteĩ ñemañaha pe ñemañaha 2011-pe, osẽ hermana Victoria Tong experiencia. Ikatu ñamañami la ifótore, por favor, pe foto 3-pe. Ha'e ningo oiko kuri Australia-pe ha heta mba'e ijetu'úva ohasa. Realmente impresionante la ihistoria. He'i ha'e oreko kuri seis hermano, la itúa iviolento, ika'u, isy avei iviolenta, omaltrata chupekuéra verbal, físicamente, oapo'i chupekuéra, siempre he'i chupe nde nderevaléi, oipo'o sapy'ánte garrotepúpe hovypa upévare ndohói ni escuela-pe. Entonces, en síntesis, ohasa hetaiterei mba'e ijetu'úva. Pero a los 11 años, umi autoridad oipe'a chuguikuéra la itúakuéragui ha oñeinterna chupe peteĩ convento-pe. Kóva ko hermana-pe, Victoria Tong. A los 14 años, ha'e okañy upégui. Oje, okañy aja la iconvento-pe oñeinternahái ha oñepyrũ oiko pe cállere. Ha ñaimahinami peteĩ mitãkuña de 14 años cállere ha'eño mba'épa oha'arõ chupe. Oike droga, oka'u, ojeprostitui, hetaiterei mba'e ijetu'úva ohasa. Con el tiempo, ha'e ostudia la Biblia ha ojebautisa, oiko chugui ñane hermana. Ha he'i ha'e, Lo que más me costó fue superar mis sentimientos, mis pensamientos negativos. Me consideraba una inútil y sentía un auténtico odio contra mí misma. Estos sentimientos siguieron atormentándome incluso mucho tiempo después de bautizarme como testigo de Jehová. Ha ojebautisámarõ jepe heta tiempo, tiempo, pe sentimiento negativo osegi gueteri oreko asyeterei chupe, porque ha'e oñandu inútil, de que Jehová incluso ndohayhuiha chupe. Pero tiempo rire oaprende peteĩ discurso rupive oaprende ojehecha hag̃ua ijupe voi Jehová ohechaháicha chupe. Oipuru la Biblia como espejo ikatu hag̃uáicha ohecha realmente la Jehová ohecha lája chupe. Ha ohasa rire heta tiempo osupera rire upéva, ha'e he'i añeñandu limpia, he'i. Añe, ko'ág̃a ae la che py'aguapy ha ko'ág̃a ae la aime cerca de Jehová. Ha'ete oĩ ku Jehová he'íva chéve he'i, Ven, Vicky, vamos a arreglar todos los asuntos. Te conozco, conozco tus pecados, conozco tu corazón y sin embargo te amo, he'i la iñexperiencia ha'e ohendu rire peteĩ discurso péicha oñandu Jehová he'iha chupe. Ha realmente upéicha. Jehová oikuaapa. Oikuaapa la ñande jajapo akue, jahasa akue, ha upéicharõ jepe Jehová nderayhueterei. Nderayhu ipy'aite guive ha upéicha rupi nde ko'ág̃a reservi hína chupe. Mba'épa upéicharõ ñaaprende ko'ag̃aite peve kóa ko experiencia-gui ha umi texto bíblico jaleévagui? Jahechamína pe siguiente foto. Iñimportantetereiha de que jajehecha ñandejupe voi Jehová ñanderechaháicha. Mba'ére ñamoĩ kóa ko foto? Porque ñande ñane imperfecto rupi ñamoĩ chupe ñande hehápe mba'akaja'i. Ñande la ñande resa renondépe ñande algo insignificante, algo ndorekóiva valor o ikangýva, ndorekóiva fuerza. Péicha sapy'ánte ñande ñapensa ñandejehe. Péro mba'éichapa Jehová rreálmente ñanderecha ñandéve? Pe espéjope ojekuaa peteĩ león imbarete, orekóva múcha fuérsa ha ikatúva ojapo hetaiterei mba'e. Jajehecháramo ñandejupe Jehová ñanderechaháicha, okambiáta la ñane estado de ánimo, la ñande fuerza, entéro mba'e oĩ okambiaitéta, pórke jarekóta Jehová pensamiénto. Péicha Jehová ñanderecha ñanderayhuetereígui. Mba'épa ikatu jajapo ikatu hag̃uáicha ñaime segúro de ke Jehová ñanderayhu ha ani hag̃ua núnka jaduda péva pe mborayhu ha pe preokupasión ha'e oñandúvagui ñanderehe? Gracias por la imagen, hermanokuéra. Ikatu ñamaña pe siguiente fótore ko'ág̃a. Santiago 4:8-pe, la Biblia ñanemokyre'ỹ ñañemoag̃ui hag̃ua hese. Ha pépe oĩ la sekréto. Mba'éicha rupi ko'ág̃a ñande ñantende mba'éichapa Jehová ñanderecha? La Biblia rupive. Ñaanalisa rupi hína la Biblia he'íva. Entonces péa ha'e la ñane pohã ani hag̃ua núnka jaduda Jehová mborayhúgui ha la ha'e ojepy'apyha nderehe a nivel individual. Eñemotiémpo, estudia la Biblia, ejepy'amongeta, eñeha'ã entende ha ehecha Jehovápe ne amigoitéramo. Ha eñeha'ã eaprende mba'éichapa ha'e nderecha ndéve. Péva tuichaiterei nepytyvõta. Entonces, mba'épa upéicharõ ñaaprende kóa ko discúrsope? Ikatu jahechami pe siguiente foto, por favor. Ñepyrũrã ñañe'ẽ kuri la humanidad en general. Mba'éicha Jehová ohecha la humanidad en general? Jehová ovaloraiterei, ohayhueterei ha ojepy'apyeterei. La hénte ndojovaloráiramo jepe, Jehová ohecha diferénte ha chupe g̃uarã ivaliosoiterei. Pe siguiente foto, por favor. Jahecha la ñane michi'i. La ñane michi ha la ñane león. Entonces sapy'ánte ñande ñapensáramo jepe ñane kangy térã ñane arruinadoha o hetave mba'e vai ñapensáramo jepe ñanderehe, ñandejehe, Jehová nopensái upéicha. Jehovápe g̃uarã ñande ñandevalioso. Jehová ñanderayhu a nivel individual ha ñanemomba'eterei. Upéicha rupi ñandelehi isiervorã a nivel personal ha ñandegueru iñorganisasiónpe. Ha por último, ñaaprende de ke jaikuaa hag̃ua Jehová pensamiénto, jaestudia va'erã la Biblia. Jahechamína pe última foto ñamañami jey opyta hag̃ua ñandéve bien grabado. Kóa ko imagen realmente hetaiterei mba'e ñanembo'e pórke ohechauka mba'éichapa jaestudia va'erã la Biblia. Ha upévare odepende ñaime hag̃ua fuerte Jehová ykére siémpre. Entonces péva ñanepytyvõta jahecha hag̃ua entéro mba'e Jehová ohechaháicha ha ani hag̃ua núnka ñapermiti umi sentimiénto negativo ou odomina la ñane akã ha odomina avei la ñañeñandu lája. Ñande ñadomináramo péa, javy'áta, javy'avéta ha jadisfrutavéta ñande servísio Jehovágui. Upévare che hermanokuéra, avy'aiterei ikatu haguére akomparti penendie michĩmi. Realmente toiko la oikóva, jahasa la jahasáva. Aníkena núnka reduda. Jehová nderayhueterei ha ojepy'apy nderehe ipy'aite guive. Gracias mante hermano Walter, ha ko nde conferencia iporãitéva rejapóva, ha pe mi hermano ojepopetejoávo chuka ke oregustaitereiha ha seguramente oservitaha oreve umi momento ijetu'uhápe ha oreko hag̃ua en cuenta mba'eichaitépa Jehová orerayhu ha ome'ẽmbaiteha oreve umi herramienta roikotevẽva ikatu hag̃uáicha péicha rosegi adelante ha erehaguéicha nde rog̃uahẽvo pe múndo pyahúpe avei jadisfrutávo umi mba'e porãite Jehová ome'ẽtavare ñandéve káda únope. Grásia mante che ermáno. Péicha jasegíta pe segunda párte ha'éva hína jakonsidera hag̃ua pe la rrevísta Ñemañaha. Ha upearã ñañatende ermáno Fabián Caballero kárgope. Queridos hermanos, poromokyre'ỹ enterovévape ikatumi ñañembo'ymi hag̃ua. Péicha jajepreparáta ikatu hag̃uáicha japurahéi pe purahéi número 97 oĩva asignado kóa ko ñamoñepyrũ hag̃ua ñande artículo, hérava Ñadepende Ñandejára ñe'ẽre jaikove hag̃ua. Oĩ basado Mateo capítulo 4, versículo 4-pe. Muy bien, ko semánape ñaanalisáta ko artículo iñinteresantetéva hérava Jasegíkena jahechakuaa ñaikotevẽha Ñandejárare. Ha ko título oho hína pe texto temático-re, pe texto de año de 2026-pe g̃uarã, Mateo 5.3-pe he'íva, Ovy'a umi ohechakuaáva oikotevẽha Ñandejárare. Ko artículo-pe ñaentendéta mba'épa oimplika kua ko texto del año ha mba'éichapa ikatu jalogra justamente upéva. Upévare he'i mba'épa ñaaprendéta. Bueno, he'i ápe ñande Jehová ningo ñandegia porã ha upéva ñanepytyvõ javy'a hag̃ua. Upévare jahecháta mba'épa ikatu jajapo jaheja hag̃ua ha'e, osea Jehová, siémpre ñandegia. Ha jahecháta por lo méno cuatro personáhe bíblico ehémplo, mba'éichapa ñanepytyvõ ha mba'e leksiónpa ñaaprende chugui. Ha tres cualidades muy importantes ñanepytyvõtava justamente jalogra hag̃ua upéva. Así que ñaime enterovetéva invitado ikatu hag̃uáicha japarticipa ñane comentario rupive. Ñane hermano Juani omoñe'ẽta ñandéve los primeros párrafos. Mateo, capítulo 5, versículo 3. Cecilia. Ovy'a umi ohechakuaáva oikotevẽha Ñandejárare, pórke chupekuéra oñeme'ẽta pe Rréino yvagapegua. Muchas gracias Cecilia nde lectura-re. Entonces pe porandu párrafo 1-gua he'i, Mba'e mba'épa hína umi mba'e ñaikotevẽva? Mauricio? Javy'a añete hag̃ua jahechauka va'erã ñaikotevẽha Ñandejárare ha jasegi ñañemoag̃ui hese. Peichaite, Mauri, excelente, hesakuaitépe. Justina? Fui español pe allá necesitamos comida, ropa y cobija. Y estas cosas son tan importantes que si llegáramos a faltar, ¿no? ¿Verdad? Ha Jehová oguerekopaite ko'ã ome'ẽmbaite ñandéve ha la más importante he'íva Mateo 5:3-pe la espiritualidad. Peichaite, Justi, eh? Péa la punto. Ofaltáramo ñande una sola ko'ã cosa, en lo que tiene que ver con la necesidad física, mba'e oiko, ninfa. He'íma haguéicha ja Justina ke ñande jaikuaa porã ke Jehová ñande apo hague. Ha avei he'i ke ñande javy'a añete hag̃ua jahechauka va'erã ñaikotevẽha Ñandejárare ha jasegi ñañemo'ag̃ui hese. Peichaite. Muy bien, excelente. Pero mba'épa he'ise jahechauka ñaikotevẽha Ñandejárare, ñaime consciente pe necesidad espiritual jarekóvare? Ñaanalizamivéta ñantende hag̃ua upe párrafo 2-pe. Mba'épa he'ise peteĩ persóna ohechakuaaha oikotevẽha Ñandejárare? Ñantende hag̃ua upéva jahechamína mba'épa he'ise upe fráse griégope. Upe idiómape ojepuru upe fráse oñeñe'ẽ hag̃ua peteĩ persóna imboriahuetereívare ha ojerure asýva ajúda. Ñañeimahinamína peichagua persóna situasión. Ijao ningo ivaipáma ha ndorekói mba'eve guasu ho'u va'erã. Oiko pe kállere ha ohasa asyeterei anga ára hakúpe térã ho'ysãiterei jave, ha ipínta vai rupi umi hénte omboyke chupe. Upévare pe persóna ikane'õma ha ndovy'ái. Ha'e oikuaa porã oikotevẽha ajúda osegi hag̃ua oikove ha imbarete jey hag̃ua. Upéicha avei, umi ohechakuaáva oikotevẽha Ñandejárare oikuaa la situasión, la isituasión ivaiha ha orrekonose oikotevẽha Ñandejára ajúda. Upévare, ko'ãichagua persóna oaprovechase umi mba'e porãite Ñandejára ome'ẽva umi ohayhúvape chupe. Párrafo 2 he'i, Mba'épa he'ise jahechakuaaha ñaikotevẽha Ñandejárare? Emombe'u peteĩ ehémplo. Ismael? Ha pe oexplika ñande Mateo 5.3 he'i ko ko párrafo aja. Ha pe ejemplo aja pe tapicha oikuaa péicha pe calle rehe ajépa. Heta ára ha'e rolucharã oiko hag̃ua algo oikotevẽ ho'uarã ijaorã ajépa. Ha péicha avei he'i ñandéve ke umi oikotevẽva Ñandejára o ñande ñaikotevẽ Ñandejárare Jareko jave upe umi mba'e oportunidad ome'ẽ ñande Jehová jaaprovechapaite hag̃ua ikatu hag̃uáicha ha jahechauka chupe ñaikotevẽha hese péva ko a tiémpope ajépa. Peichaite. Excelente. Ikatúpa ijehegui reínte okuri necesidad peichagua persona? Oĩ peteĩ palabra clave. Marianela, por favor. Ha'e oikuaa porã oikotevẽ ayuda, no? Osegi oikove ha imbarete jey hag̃ua. Y lo mismo pasa en sentido espiritual, no? Upévare iñimportante ñande jaaprovecha entero umi mba'e porãite Ñandejára ome'ẽva umi ohayhúva chupe. Ahí está. Peichaite, eh? Jahechamivéta, párrafo 3 ko'ág̃a. Ko artíkulope primeroite jahecháta pe kuñakarai Feniciagua ehémplo. Ha'e ningo ojerure asýrõ guare ajúda Jesúspe ohechauka va'ekue orekoha tres kósa iporãitereíva, iñumílde, noñentregái ha ojeroviaiterei. Upévare jahecháta mba'éichapa ikatu jasegi iñehémplo jaipotáramo Jehová siémpre ñandegia. Upéi ñaanalisáta pe ehémplo porã oheja va'ekue mbohapy kuimba'e ohechakuaa va'ekue oikotevẽha Ñandejárare. Umíva hína apóstol Pedro, Pablo ha rréi David. Párrafo 3 he'i ñandéve mba'épa jahecháta ko artíkulope. Gustavo? Primeroite jahecháta pe kuñakarai Feniciagua ehémplore. Ha'e ningo ojerure asýrõ guare ajúda Jesúspe ha ohechauka va'ekue orekoha tres kósa iporãitereíva, iñumílde, noñentregái ha ojeroviaiterei. Muy bien, peichaite. Ha upéi, Héctor. Ha péichata mbohapy ejemplo de siervo fieles de Jehová, umi ha'e hína apóstol Pedro, ha Pablo ha rey David. Peichaite, excelente. Ha káda kásope, mba'e la ñanohẽséva? Ñaanalisakuévo. Rubén. Bueno, jahechaháicha ko párrafo-pe he'i jasegi iñejemplokuéra. Upéva la iñimportante hína. Jahechahaguéicha pe kuñakarai oreko tres cualidades iporã ha upéva ñaha'ã jakopia chugui. Eso. Ñañepyrũta entonces ñaanalisa upéva. Mba'épa ñaaprende pe kuñakarai Feniciaguágui? Párrafo 4. Peteĩ kuñakarai Feniciagua oreko va'ekue imemby kuña osufrietereíva anga pórke oñendemonia. Upévare pe kuñakarai oho Jesús rendápe, oñesũ ha ojerure asy Jesúspe oipytyvõmi hag̃ua chupe. Pe kuñakarai ohechauka va'ekue pe oiko lájare mbohapy mba'e iporãitereíva, ha ko'ág̃a jahecháta mba'éichapa ikatu jasegi iñehémplo. Po cuatro oporandu ñande, Mba'épa ojerure va'ekue Jesúspe peteĩ kuñakarai Feniciagua? Humberto. Ha pe omombe'u ñande mba'éichapa oñesũ henondépe ha osuplika chupe omonguera hag̃ua la imembykuñápe, pórke heta áñorema osufri, oĩ endemoniádo ha jaikuaa mba'éichapa oimérã ombohasa asy ra'e chupe. Peichaite. Excelente. Péro ñaprofundisamivéna ko'ág̃a, párrafo 5. Pe kuñakarai Feniciagua ohechauka va'ekue iñumildeha. Mba'érepa ja'e upéva? Pórke ha'e ndaipochýi va'ekue Jesús okomparárõ guare chupe peteĩ jagua ra'ýre. Posívlemente yma umi ndaha'éiva hudío ojepokuaáne ra'e oreko umi jagua ra'y hógape. Mba'éichapa nde rerreaksionáne Jesús he'írõ ndéve upéicha? Ndepochýtapa ra'e ha rehoitéma voi upégui? Pe kuñakarai Feniciagua ndojapói va'ekue upéva, síno ha'e iñumílde ha avei noñentregái. Upévare osegi va'ekue ojerure asy Jesúspe oipytyvõ hag̃ua chupe. Mba'érepa ojapo upéva? Pórke pe kuñakarai ojerovia Jesús rehe. Upéi Jesús ohechakuaárõ guare mba'eichaitépa ojerovia mbarete pe kuñakarai, odesidi oipytyvõtaha chupe. Jesús he'íma kuri pe kuñakaraípe Ñandejára ombouha chupe oipytyvõ hag̃ua umi Israelguápente. Upéicharõ jepe, ha'e oipytyvõ pe kuñakaraípe ha omonguera imembykuñáme. Párrafo 5, he'i ñande la porandu, Mba'e iporãvapa ojekuaa pe kuñakarai Feniciaguáre? Ha mba'épa ojapo Jesús hesehápe? Ikatu jareko en cuenta pe ilustrasión avei en el comentario. Alcira. No judía. A ver. La mujer fenecias demostró verdaderamente humildad como lo sabemos, ella no se ofendió cuando Jesús le comparó como un perrito, una mosca, mascota que posiblemente era habitual es la familia no judía como. Muy bien, peichaite Alcira, muchas gracias. Pépe ojehecháma pe primera cualidad ohechaukáva ha'e. Mba'ére ja'ekuaa ohechauka hague humildad. Mba'e ikatu ojapókuri ha'e? Eh, Karen, por favor. Bueno, jahecha ha'e ndaipochýi hague Jesús okompara hague rehe chupe peteĩ jaguara'y rehe. Eh, ha eh, che gusta ko pregunta olevanta el párrafo porque he'i mba'éichapa ñande ñarreaccionáta la eh, ñanekompara ñandepochýtapa ha jaháma voi. Bueno, che eh, pe Fenicia ndojapói upéva ha ohechauka ha'e que noñentregaiha ha osegi ojeruve asy Jesúspe oipytyvõ hag̃ua chupe. Ahí está, muy bien. Upépe segunda cualidad, ¿eh? Persistencia. Ha mba'e omomýi chupe ipersistente hag̃ua. Vamos por la tercera cualidad. Jael. Si pejerovia, porque ha'e oikuaa porãke Jesús ikatu oipytyvõ imembýpe, así que ojerure asy chupe. Ah, está muy bien. Ha ohechávo Jesús ko'ã cualidad porãite, mba'e ojapo. Héctor. Ohechávo pe pichitépe ijerovia mbareteha, omomýi Jesúspe ikatu hag̃uáicha oayuda chupe ha omonguera pe imembykuña rete ohasa asýva. Eso, peichaite, ma'ẽ. Ha upe relato ovochaka porã ajépa, ha tokomentáma upe ta'angápe aja mba'éichapa ojeurasy chupe ha Jesús he'i ichupe, Ajépa imbaretete nde jerovia toikóva ku katu pe nde reipotáva ajépa. Ha upepete okuera pe imemby kuña he'i ajépa. Ha pe ohechauka tres cualidad orekóva ha iñinteresante porque la upe ojapo upe pregunta mba'éichapa nde reaccionáne Jesús he'írõ ndéve ndéve péicha ajépa. Principalmente upe relato he'i che nikatúi ame'ẽ jaguápe pe tembi'u he'i. Ha upe kuñakarai ohechauka que iñumilde ha Jehová, Jehová ha Jesús ohecha chupe mba'eichaitépa omonguera upe imemby kuña. Peichaite, muy bien. Entonces, jahecha pe ilustración-pe, jarresalta hag̃ua la idea, mba'e tres cualidades ohechauka entonces ko kuñakarai Feniciagua. Tres cualidades. Belén. Humildad, persistencia y fe. Eso, excelente, muy bien. Y importante tener en cuenta ko'ã cualidad porque ñanepytyvõta ñaanalisakuévo el resto de los personajes avei. Pero jahecháta mba'épa ñaaprende puntualmente ko kuñakaraígui. Párrafo 6. Mba'épa jajapo va'erã jahechakuaárõ ñaikotevẽha Ñandejárare ha jaipotárõ ha'e ñandegia? Jasegi va'erã pe kuña Feniciagua ehémplo. Upearã tekotevẽ ñaneumílde, ndovaléi ñanentrega ha jajerovia mbarete va'erã. Ñaneumílderamo añoite jasegíta jajerure Ñandejárape tañanepytyvõ ha nañañentregamo'ãi. Avei jajerovia mbarete va'erã Jesucrístore ha ñakonfia va'erã umi kuimba'e ha'e ojevalévare ñandegia hag̃ua. Jehová ha Ita'ýra ovy'aiterei ohecha jave ñaneumílde, nañañentregái ha jajerovia mbareteha. Upévare, ha'ekuéra vy'ápe ñanepytyvõ ha ñandegia. Jahechamína ko'ág̃a mba'éichapa Jehová ome'ẽ ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva javy'a hag̃ua. Avei jahecháta Pedro, Pablo ha rréi David ehémplo. Upéva ñanepytyvõta jaikuaa hag̃ua mba'éichapa jaaprovecha porãva'erã umi mba'e Jehová ome'ẽva ñandéve. Párrafo 6 he'i, Mba'éichapa ikatu jasegi pe kuñakarai Feniciagua ehémplo? Lorena. Sí, ha kóa ko parte iporãiterei porque he'i voi jahechaukava'erãha ñaneumildeha, ñañe nañañentregaiha ha ñandejerovia mbareteha. Ajépa jahasa jave umi situación ijetu'úva iporãve jajeacerca Jehová ha Jesúsre a través de la de la Biblia ha ñañembo'e avei chupekuéra ikatu hag̃uáicha ome'ẽ ñande pe fuerza ha ijespíritu santo ñasẽ hag̃ua ko'ã problema-gui. Upeichaite, muy bien. David. Jahechaukáramo ko'ã kualida, jahechauka avei jaikotevẽha Ñandejára ñanepytyvõ ha ñandegia. Ha ha'ekuéra ohecháramo avei ko'ã kualida, he'iháicha la párrafo, Jehová ha Ita'ýra ovy'aiterei ohecha jave jahechaukáramo ko kualida ha vy'ápe ñanepytyvõ ha ñandegia. Eso, upeichaite, Gustavo. Jahecha ajépa mba'éichapa kuñakarai ajépa ojerure ajépa pe oipytyvõ pe imembykuñápe ajépa ha péicha ohovasa chupe ajépa Jehová. Ñande avei péicha ajépa muchas veces sapy'ánte tekotevẽterei avei ndaha'éiramo ñande sino que jaheka peteĩ amistad avei peichagua ko'ã cualidad orekóva iñumíldeva, noñentregái ijeroviáva, porque jahecha kuñakarai ijerovia rupi oipytyvõ chupe Jehová omonguera hag̃ua pe mitãkuñápe ajépa. Ha ñande kásope ikatukuaa avei ñande jahekáramo como amistad avei ko'ãichagua hermano-pe, katuete ñande beneficiáta avei ajépa, porque upe cualidad ajépa ova ajépa. Jahekáramo peteĩ amigo ndojeroviapáiva o ipochyreíva umícha katuete ikatu ova ñande hína. Pues jahekáramo ajépa ko'ãichagua cualidad orekóva hermano avei tuichaitei jajebeneficiáta ha seguramente avei ováta ñandehe ko'ãichagua cualidades. Upeichaite, excelente. Rito, por favor. Iporãite la Santiago capítulo 1, 5 al 7, mba'éichapa Jehová he'i ipojera. Ha he'i ke ha'e ipojera ke ñande avei jasegíramo meméramo jajerure chupe. Ha'ete peteĩ mitã ha ajépa ñande jahecha peteĩ mitã oipotárõ algo, siempre ojerure ha ojerure isýpe hasta ke isy ome'ẽ chupe o itúva. Entonces péicha he'i Jehová ha ha'e he'i ke ome'ẽta ñande vy'apópe toda la ñande jaikotevẽva ikatu hag̃uáicha ñande ñanembarete o ñanepytyvõ jasegi hag̃ua tenonderã. Claro, peichaite, excelente. Muy bien. Ko'ápe jahecha umi mba'e ñaaprendéva pe kuñakarai Feniciaguáre, tres cualidad iporãva. Pero jasegína jahecha mba'épa ñaaprende umi ótro personaje bíblico-re. Pe siguiente subtítulo he'i, Jasegíkena Pedro ejemplo ha jaestudia meme Ñandejára Ñe'ẽ. Párrafo 7. Jahechamína apóstol Pedro ehémplo. Ha'e ohechakuaa va'ekue Jesús ha'eha pe Mesías. Ha'e oikuaa va'ekue Jehová ojevaleha Jesús rehe oikuaauka hag̃ua ipuévlope umi umi ñe'ẽ ome'ẽva jeikove opave'ỹva. Jesús oho mboyve yvágape he'i va'ekue Pédrope, Emongaru umi che ovecha mimi. Pedro iñe'ẽrendu va'ekue chupe ha Jehová ojevale voi hese oskrivi hag̃ua mokõi kárta opytáva upéi Ñandejára Ñe'ẽme. Péro Pedro avei tekotevẽ va'ekue ostudia Ñandejára Ñe'ẽ. Por ehémplo, ha'e ohesa'ỹijo va'ekue umi kárta Pablo oskrivi va'ekue anteve ha he'i voi umíva umívape oĩ hague umi mba'e hasýva ñantende hag̃ua. Péro Pedro noñentregái ha osegi va'ekue ostudia umi mba'e. Ha'e ojerovia va'ekue Jehová katuete oipytyvõtaha chupe ontende ha ojapo hag̃ua umi mba'e oĩva Pablo kártape. Umíva ha'e hína kuri tembi'u iñaliméntova. Ñamoñe'ẽmína ko'ág̃a Hebreos capítulo 5, pe versículo 14 guive hasta el capítulo 6 versículo 1. Ñahendumi familia Rivero. Péro umi okakuaapámava ho'u tembi'u iñaliméntova, ha'ekuéra siémpre oipuru iñakã ha upéicha rupi oaprendéma odiferensia hag̃ua mba'épa iporã ha mba'épa ivai. Ñande ñaaprendéma umi enseñánsa primeroite oñembo'éva Crístogui. Upéicharõ jasegíkena jakakuaapa peve Ñandejára servísiope. Ani jaiko jastudia jey jey umi enseñánsa primeroite ñaaprende va'ekue. Umíva hína ñañarrepenti va'erãha jajapo haguére umi mba'e ndovaléiva mba'everã ha tekotevẽ jajerovia Ñandejárare. Muchas gracias, Mante Silvia, por la lectura. Entonces, jareko en cuenta la lectura he'i párrafo 7-pe, Mba'épa Jesús omanda va'ekue Pédrope Péro mba'épa Pedro voi ojapo va'erã kuri? David. Jesús oho mbove yvága ojeaparese Pedro ha he'i chupe oñangareko hag̃ua ijovechamimie, o sea que oenkarga chupe la cuidado en sentido espiritual de sus seguidores. Peichaite, muy bien. Pe la enkargáva chupe. Péro mba'e ojapo va'erã Pedro avei? Eh, ánimo, por favor. Ohechauka ñandéve ke Pedro osegi arã kuri oaprende mba'épa Jesús he'ise chupe umi he'ívare. Ha upévare ha'e ohecháma kuri umi idisipulokuéra algúno ohejáma Jesúspe. Ha Pédrope oho oporandu he'i chupe según Juan 6, 66 al 68-pe, he'i chupe, Ndépa rehóta avei, no? Ha oñeme'ẽma en kuénta kuri ha'e moõpa opyta va'erã, ohecháramo jepe ijerére umi ótro fallaha hendive. Ha upéva avei oheja ñande peteĩ ehémplo o leksión. Ñande jasegi va'erã ñaaprende ha ani japyta umi ñaaprendémavare. Ha jakaru va'erã umi tembi'u hypy'ũvéva káda día. Péicha. Ifásil paraga'e chupe ontendepa hag̃ua umi mba'e ha'e oestudiáva, oleéva. Estela. No, katuete ke no. Upévare ha'e ojerovia Jehová oipytyvõtaha ajépa ontende porã hag̃ua umi mba'e he'íva chupe. Ha péicha rupi ha'e jahecháke oñevenefisia pórke osã'ỹjo ha ho'u ja'esérõ g̃uarã pe tembi'u hypy'ũva. Eso. Peichaite. Noa? Pedro nontendéi ostudia ñe'ẽ. Muy bien, guaranietépe, Noa. Excelente. Muy bien. Así que bueno, ñaanalizamivéta mba'éichapa oipytyvõ va'ekue Pédrope la ha'e ostudia meme, eh? Ojerovia Jehováre oipytyvõtaha chupe ontende hag̃ua las cosas. Pehecháta párrafo 8-pe. Osegi va'ekue umi instruksión Jehová ome'ẽva chupe ha péicha ohechauka ojeroviaha hese. Por ehémplo, Pedro oĩrõ guare pe siuda héravape Jope, ohecha va'ekue peteĩ visión. Upérõ peteĩ ánhel he'i chupe ho'u hag̃ua umi animál ojeproivíva pe léi Moisés orresivi va'ekuépe. Upéva omondýita kuri oimeraẽ judíope, upévare primerorã Pedro he'i voi, Ni mba'evéicharõ che Ruvicha. Che araka'eve nda'úiva mba'eve iky'a ha ojeproivívapa pe léipe. Péro upéi oje'e Pédrope anive ere iky'aha umi mba'e Ñandejára omopotĩma va'ekue. Upéi Pedro ontende la oje'éva chupe. Mba'éichapa jaikuaa upéva? Ha'e ohecha riremi pe visión oguahẽ hendápe mbohapy kuimba'e. Ha'ekuéra he'i Pédrope ipatrón hérava Cornelio ohenoikaha chupe hógape oñe'ẽ hag̃ua hendive. Anteve Pedro ni núnka ndohomo'ãi kuri Cornelio rógape, pórke ha'e ndaha'éi va'ekue judío ha umi judío opensa va'ekue umi hénte ótro tetãygua iky'aha. Pedro ohechakuaa Ohechakuaa va'ekue Jehová ome'ẽha hína peteĩ instruksión ipyahúva ha ensegída voi okambia opensa lája ha iñe'ẽrendu Jehovápe. Pedro opredika va'ekue Cornelio ha hogayguápe ha ovy'a ohechávo mba'éichapa ha'ekuéra ojerovia Jesúsre, orresivi espíritu sánto ha ojevautisa. Párrafo 8 he'i, Mba'épa ojapo va'ekue Pedro orresivírõ g̃uarã instruksión ipyahúva? Humberto. Ha oaplika, pórke ha'e peteĩ estudioso de la léi ha jepa jaikuaa, péro orresivi peteĩ mensáhe ha'ete ko contradictorio okambiávaicha. Según la léi mosaica umi animal iky'áva, kure, heta variedad oĩva ndo'úi va'erã. Sin embargo, pe visión-pe Jehová jaikuaa pe relato he'ikue ñandéve de que ojeservi va'erã upévagui ha oñeme'ẽ chupe peteĩ orden de que oho va'erã Cornelio rógape, ha péva peteĩ gentil. Ha umi judío avei ojeaplika la léi noñembojái umíare ha okambia la ipunto de vista pórke oaplika la konsého ome'ẽ'akue chupe Jehová. Péicha. Muy bien. Ha mba'e bendición ikatu ja'e ha'e odisfruta, oacepta rupi ko'ã instrucción pyahu, oñeha'ã rupi ontende la Jehová ha'arõva chugui. Gustavo? Sí, porque allá al principio kuri ha'e ni mba'evéicha ndohomo'ãi kuri la Cornelio rógape kuri. Ha ko'ág̃a tuku ha'e oaccedéma upéva, ha'e oho ombo'e chupekuéra ha Cornelio umía, por ejemplo, ifamilia o oñemboja Ñandejára ha osea que oacepta la Ñandejára ha ha'ekuéra osegi como cristiano. Claro, peichaite. Mm. Así que ya ponemos un breve repaso con ITP. Y fácil para el apóstol Pedro, pe, ontende umi mba'e hypy'ũvéva. Eh, Sandra. Y si nos ponemos en aquel tiempo, ymaguare, y nos ponemos en el lugar de Pedro, ndaha'éi sencillo, ndaha'éi fácil, porque le estaban diciendo que comiera algo que para la ley era considerado impuro. Por eso él dijo, de ninguna manera, Señor, comeré nada contaminado o impuro. Pero cuando le dijeron que comiera y que era un nuevo entendimiento, hizo algo más. Fue a la casa de Cornelio, que era judío, y tiene que haber sido muy, muy difícil para él o cambiar a pensar allá, o pensar allá, pero cambió. ¿Pero qué lo hizo cambiar? El amor, la fe y la humildad, muchas cualidades que tenía. Si no hubiera insistido en lo que él pensaba y lo que estaba escrito en la ley. Ahí está. Peichaite. Upéva oprepara chupe, ajépa. Entonces, upéicha rupi al final ohecha mba'éichapa obeneficia, Gustavo, por favor. Sí, ha remahaguéicha, jemahaguéicha ndaifaciliete oĩ chupekuri ajépa. Heta mba'e okambia va'erã ha upéi omoĩ rire en práctica ajépa pe ohecháva ke visión-pe omoĩ hag̃ua en práctica ha'e he'iha chupe párrafo opávo ovy'aiterei he'i. Ha upéva la bendición ajépa upe cambio ojapo rire ajépa ha omoĩ en práctica upe iministeriope ajépa upe vy'a. Ha upéva ohechávo mba'éichapa umi Cornelio umi ifamilia ohupyty upe Espíritu Santo ha'e chupe omokyre'ỹeterei avei ha upéva oipytyvõ chupe osegi hag̃ua ajépa. Eso. Así que oreko resultado positivo. O requería esfuerzo. ¿Sí? Upéva jarekórõ upéva en cuenta, ñapensami mba'éichapa ñanebeneficiáta pe párrafo 9-pe jahechávo, mba'éichapa ideprovecho ñandéve ñañeha'ãramo ñaestudia umi, ñañealimenta umi alimento hypy'ũvagui. Jaleemína párrafo 9. Pedro ojapo haguéicha tekotevẽ jastudia meme umi enseñánsa primeroite ñaaprende va'ekue. Umíva ifásilve jepi ha oñekompara kambýre. Péro avei ñañeha'ã va'erã igústo hag̃ua ñandéve jastudia umi mba'e hypy'ũvéva. Umíva katu sapy'ánte ojetu'uve ha oñekompara tembi'u iñaliméntovare. Jaikuaa ningo tekotevẽha ñanemotiémpo ha ñañeha'ãmbaite jastudia porãve hag̃ua Ñandejára Ñe'ẽ. Péro ovale la péna. Tuichaiterei deprovéchota ñandéve jajapóramo upéva. Ñapensamíntena ko'ã mokõi mba'ére. Primeroite voi ñaaprendéta hetave mba'e ñamomýitava jahayhu ha jarrespetave hag̃ua Jehovápe. Ha segundo, ñaaprendévo álgo ipyahúva, ñamomba'eguasu ñamomba'eguasuvéntantema ótrope mba'eichaitépa Ñandejára yvágape yvagapegua ndaijojahái. Pedro ehémplo ñanembo'e avei ótra kósa. Jarresivi jave peteĩ entendimiénto ipyahúva, ensegída ñakambia va'erã la jajapóva ha ñapensa lája. Upéicharõ añoite Jehová osegíta ñandegia ha ojevaléta ñanderehe. Párrafo 9 he'i, Mba'éichapa ideprovéchota ñandéve jastudiáramo umi mba'e hypy'ũvéva? Melody. Bueno, si leemos y vemos las cualidades que tiene Jehová, en Apocalipsis 4:11 nos enseña que Jehová merece todo el gozo porque Él creó todas las cosas y por su voluntad llegamos a existir y fuimos creados. Muy bien. Ninfa. Avei, por ejemplo, che chegusta he'ihápe que jaikuaa niko ñeikotevẽha tekotevẽha ñañemotiempo ha ñañeha'ãmbaite jaestudia porãve hag̃ua Ñandejára ñe'ẽ. Pero ovale la pena. Mba'érepa? Porque ñanduhéta chugui heta de provecho ha avei ñañemo'ag̃uivéta Jehováre. Peichaite, Mati. Por ejemplo, che gusta pe hermano conferenciante pe ilustración oipurúva ohechauka hag̃ua mba'épa hese jastudia umi mba'e hypy'ũvéva, porque oreko pe hermano el hábito omarka pe Biblia, oreko, no sé, ho'u café, mate, pero ha'e oñemotiempo, taha'e ha'éva la horario. Entonces péa ñande jahekáva'erã pe ñande horario, un hábito, ha péicha jajapóramo siempre, ya jarekóta pe gusto umi alimento hypy'ũvéva avei. Péicha. Mba'e ifacilve peẽme g̃uarã? No? Ápe he'i peteĩ frase interesante, ñapensa hag̃ua. Ifacilvépa jaha jajogua peteĩ tembi'u jejapopyrémava jakaru hag̃ua pya'e pya'e o ñañemoĩ ñañekosina algo hypy'ũva? Mba'e pepensa? Ismael? Ha ajépa añekosina hag̃ua jaha jajogua, jaheka mba'éichapa jajapo aja heve ajépa, ñamoĩ verdura, jajapo ñande gustoitépe ajépa. Ha la pya'e pya'énte rango ajépa nañasẽ sapy'ánte jahasakue aja ehe pero sapy'amínte ajépa nañanemandu'aguasúi hese. Péro la ñandete ijapórõ upe tembi'u hypy'ũvéva ha iñaliméntova, ha péare ijakompara aja ko'ápe ajépa japrofundisa, jaikuaa una cualidad más Jehovápe ha mba'éichapa oservi ñandéve. Ha upéva jareko dos punto ko'ápe ajépa mba'éichapa ikatu jajapa ajépa ha'e primeroite ñaaprendéta hetave mba'e ñane ñanemomýita jahayhu hag̃ua Jehovápe ha segundo katu he'i ñaaprende algo ipyahúva ajépa. Upéva lo más importante ohechauka ñande ko'ã dos texto oĩva ko'ápe. Péicha, eh? Orrequerive esfuerzo, pero la beneficio hetave upéi, ipahápe. Ajépa. Ha, bueno, pépe Ismael okomentáma algunos beneficios. Mba'e otro beneficio adicional oĩ ñañeha'ãvo jaestudia ha ñantende umi mba'e hypy'ũvéva? Por lo menos dos lecciones oñekomentáma, pero oĩ otra lección-pe iñimportánteva avei. Jael, por favor. Sí, además que ñaime al día umi entendimiento pyahúva osẽva pe sitio térã pe esclavo ome'ẽva ñandéve, ñande ikatu ñakambia ñanepensa lája ha péicha Jehová ikatu ñandegia, no jaiporavo porã hag̃ua umi mba'e ha avei ikatu ñandepuru. Peichaite. ¿Eh? Así que iñimportante. ¿Sí? Bueno. Sí, heta oñe'ẽ la organización justamente de que estas cosas o estas situaciones pueden pasar en cualquier momento. Y nos puede pasar a nosotros de que no entendamos, que no estemos de acuerdo, que nos sintamos más cómodos antes de este cambio, pero el ejemplo de Pedro y lo que nos enseña también esta atalaya es que en cualquier momento la situación puede cambiar y algo que era muy común para nosotros, quizás dejar de hacerlo o cambiar el método de hacerlo, pero nos muestra también esta atalaya y este párrafo justamente de que esto nos va a servir mucho para que Jehová nos siga guiando, como dijo Jael. Peichaite, ¿eh? Excelente, queridos hermanos, ¿eh? Ha iñimportante ñapensa, ñaimépa al tanto actualizado con los últimos entendimientos de estos últimos años de las verdades bíblicas más profundas. Ikatu ñapensa umi avei ikatu hag̃uáicha jahecha ha jasegi ko apóstol Pedro ejemplo, ajépa? Jaheka umi hypy'ũvehápe. Jahecháta otro ejemplo. Siguiente subtítulo he'i jasegíkena Pablo ejemplo ha ñañemonde perdón, ha ñamonde aóicha pe conducta pyahu. Párrafo 10. Ñambovy'a hag̃ua Jehovápe, ñande lájare ojekuaa va'erã umi mba'e porã ogustáva chupe. Ha'e voi ohechauka ñandéve mba'éichapa ikatu jajapo upéva. Apóstol Pablo oskrivi va'ekue tekotevẽha jaipe'aite ñandejehegui peteĩ aóicha ñane kondúkta yma guare. Ha ñamonde va'erãha ñandejehe peteĩ aóicha pe kondúkta pyahu. Tekotevẽ ningo ñañahãmbaite ñakambia hag̃ua ñande lája, ha péicha ñamonde aóicha pe kondúkta pyahu. Jahechamína Pablo ehémplo. Ha'e imitã guive ojapo va'ekue ikatúva guive ombovy'a hag̃ua Ñandejárape. Péro Pablo ndoikuaaporãi va'ekue mba'éichapa Ñandejára oipota ojeadora chupe. Avei, ha'e ndoikuaái va'ekue umi mba'e Jesús ombo'éva ha hi'arive ijorgullóso va'ekue. Upéicha rupi, Pablo ndorekói va'ekue pe kondúkta ogustáva Ñandejárape. Ñamoñe'ẽmína Colosenses capítulo 3, versículos 8 al 10. Magdalena, por favor. Péro ko'ág̃a ndapeikovéima va'erã pende pochy vai, perrenega vaipa, pene ñaña, peñe'ẽ vai ojuehe ha pende jurutie'ỹ. Peẽ peipe'aite va'erã pendejehegui entéro ko'ã mba'e. Ani pendejapu ojupe. Peipe'aite va'erã pendehegui peteĩ aóicha pene kondúkta ymaguare ha umi mba'e pejapo va'ekue yma, ha pemonde pendejehe peteĩ aóicha pe kondúkta pyahu. Upéva Ñandejára ome'ẽ ñandéve jaikuaa porãramo chupe. Upéva penepytyvõta pembopyahu hag̃ua pene kondúkta ikatu hag̃uáicha ojogua Ñandejárape. Muchas gracias, Magdalena. Entonces, párrafo 10 he'i ohechaukaháicha Colosenses 3, 8 al 10. Mba'épa jajapo va'erã ñambovy'a hag̃ua Jehovápe? David. El texto jaleeva'ekue omenciona heta mba'e ndogustáiva Ñandejára ha ndajajapóiva'erã ko'ã mba'e. Ha ko'ápe oñekompara Colosenses pe ilustración, no? Dos cosas jajapova'erã, jaipe'apaiteva'erã ñandehegui peteĩ aóicha ko'ã conducta Jehová ndogustáiva ha por otro lado ñañemondeva'erã ñandejehe peteĩ aóicha pe conducta pyahúva. Entonces upéva la jajapova'erã Jehová ñandeguerohory hag̃ua. Eso, peichaite. Jahechamína apóstol Pablo ejemplo, porque ha'e oescribí va'ekue upéva. Jahecha mba'épa ñaaprendeve párrafo 11. Apóstol Pablo, Páblogui oiko mboyve kristiáno icarácter mbarete ha ipochypa rei va'ekue. La Biblia omombe'u voi ha'e ipochyeterei hague Jesús disípulokuérandi ha oamenasa ojukapataha voi chupekuéra. Péro oiko rire chugui kristiáno, katuete, Pablo oñeha'ãmbaiténe raka'e okambia anivéma hag̃ua oiko orrenegaháre. Upéicharõ jepe peteĩ vuéltape Pablo ojoavy va'ekue Bernabé ndive ha upérõ tuicha oiko vai hikuái. Upérõ Pablo noñekomportái kuri Ñandejárape ogustaháicha. Péro ha'e noñentregái ha osegi va'ekue olucha okambia hag̃ua ilája, ikatu haguáicha Jehová oguerohory chupe. Párrafo 11 he'i, Mba'épepa Pablo tekotevẽ va'ekue okambia? Emyesakã. Ismael. Ha la Pablo laya osakapaite aja con Hechos 9.1 va'ejéva que ha'e ipochyeterei he'i ajépa. Ojukapase ojukapase umi Jesús discípulo upe tiempo-pe ajépa. Péro oiko rire chugui cristiano katuete Pablo oñeha'ãmbaiténe raka'e okambia anivéma hag̃ua oiko oiko renegaháre ajépa. Oichakaháicha Efesios 4, 22 ha 31 omombe'u avei mba'éichapa ha'e. Péro ojojavy va'ekue ai, péro no ojojavy va'ekue ai tuichápe tiko Bernabé ndive, oichakaháicha upe relato. Péro Pablo noñe ndogustái ijapa pe parte Jehovápe mba'éicha oñekomporta, péro noñentregái ha osegi ajépa ha'e ikatu hag̃uáicha olucha ha'e upe imarã. Upévare he'i pe 1 Corintios 9, 27 he'i, Che adomina che rete ha areko che esclavo-ramo. He'i ajépa. Ha upéicha ñande avei ha ome'ẽ ñandéve ejemplo porã Pablo mba'eichaitépa osegi olucha ha noñentregái. Peichaite Ismael, ¿no? Excelente. Péro mba'e oipytyvõ chupe ikatu hag̃uáicha okambia? Jahechamína párrafo 12-pe. Mba'éicha rupípa Pablo ikatu va'ekue upéi okambia? Pórke ha'e ndojeroviái va'ekue ijehénte. Pedro ojapo haguéicha avei, Pablo okonfia va'ekue Jehová oipytyvõtaha chupe ha ome'ẽtaha chupe pe fuérsa okambia hag̃ua. Upéicharõ jepe sapy'ánte Pablo oñandu va'ekue naipohãveimaha. Péro péicha jave ha'e imandu'a va'ekue entéro umi mba'e Jehová ojapo va'ekuére hesehápe. Pablo ohechaukase va'ekue Ñandejárape oagradeseha chupe umi mba'ére, ha upévare osegi va'ekue olucha okambia hag̃ua. Párrafo 12 he'i mba'épa oipytyvõ va'ekue Páblope osegi hag̃ua okambia. Elena? Pues no, no confiando en sus propias fuerzas, pensaba en todas las cosas buenas que su Padre Celestial había hecho por él, y así recobraba las fuerzas para seguir en su lucha. Excelente, Elena. Iporãiterei ne comentario, eh? Hesakuaitépe. Eh, Humberto. Ha mba'éicha avei orrekonose de ke peteĩ ñorairõ constante oguerekóva, porque ha'e ohechakuaa de que pe conferencia-pe omenciona algo a veces ko ñande ryepy voi la jetu'uvéa la ñorairõ javerekóva, umi deseo vaígui. Ha ha'e, por ejemplo, Romanos 7, 21, 25-pe odescribi porãiterei péva. He'i, ahechakuaa oĩha peteĩ léi chedomináva, ajapose jave iporãva, pe ivaíva chetira. Ha péva he'i ojeaplika heta vése ñandéve, upévare ñañemombareteva'erã ha peteĩ ñorairõ jaguerekóva todos los días Jehová he'i peẽ ñandéva. Peichaite. Muy bien. Jahecháma mba'éichapa ha'e olucha ha jepe ikatu hag̃uáicha osupera ko'ã mba'e omonde pe ao pyahu. Péro mba'éichapa ñande ikatu jasegi ko'ág̃a iñehémplo? Ñaanalisáta párrafo 13. Oiméramo jepe aréma jaservi hague Jehovápe, lomímonte jasegi va'erã Pablo ehémplo. Mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Upearã jasegi va'erã ñakambia tekotevẽhápe ha péicha ñamonde peteĩ aóicha pe kondúkta pyahu. Ñanemandu'ákena jajavytanteha voi. Por ehémplo, ikatu sapy'ánte jaju ñandepochyeterei térã ja'e álgo noiporãiva. Péicha jave, ani ñapensa nañanepohãveimaha ha Jehová núnka ndaikatumo'ãiha ñandeguerohory. Upéva rangue jasegíkena jalucha ñakambia hag̃ua umi mba'e ñapensáva ha jajapóva. Péro jarekókena enkuénta ko'ã mba'e, peteĩ ao opyta porã hag̃ua ñanderehe ikatu ñakambia'imi, por ehémplo ñamomichĩ térã ñambotuicha. Péro pe kondúkta pyahu tekotevẽva ñamonde peteĩ aóicha ndaikatumo'ãi ñakambia ñande gústope. Ñande hína la ñakambia va'erã ikatu haguáicha jajapo umi mba'e Ñandejára oha'arõva ñandehegui. Mba'éichapa ikatu jasegi Pablo ehémplo? Don Marcos. Claro, vemos que Pablo puso un gran esfuerzo. Pese que a veces, o sea, él cometía errores. Igual nosotros debemos copiarlo en el sentido que poner un esfuerzo continuo en sacar nuestra vieja personalidad, que nos agarramos del mundo, ¿no? Y poner la nueva, la personalidad que nos da Jehová, pero como somos personas imperfectas, cometemos errores. Vamos a cometer, vamos a caer, pero ahí está el punto, en levantarnos y seguir, ¿no? Siempre poniendo todo en Jehová, que nos va a ayudar, y así de esa manera, o sea, poder ponernos la vestimenta esta espiritual que nos da Jehová. Ahí está. ¿Cuál es la diferencia entre una vestimenta física y la nueva personalidad? Algo muy importante, digo ahora, que no debemos olvidar. ¿Vale la diferencia? hermana David rembireko, perdón, Marianela. Y sí, una ropa que nosotros compramos podemos ajustarnos a ella, ¿no? Puede ser que si necesitamos comprar una chica o una grande, depende de nuestro talle. Pero con la nueva personalidad ndaha'éi upéicha, sino ñande la ñakambiava'erã ikatu haguãicha jajapo umi mba'e Ñandejára oha'arõ ñandehegui. Ahí está. David. Ha upéva ikatu ñanemopensa heta cambio ikatu ojejapo oiko hag̃ua ñanderehe testigo de Jehová, pero lo mismo-nte jasegi va'erã, ani japensa, bueno, upéva che lája, che péichante, porque upépe japytáta, Jehová ndoipotái upéva. Ñande ñañeha'ã va'erã ikatu ñaikotevẽ más paciencia, bueno, algunas veces jafalláta, pero lo mismo-nte jasegi va'erã jalucha, porque he'iháicha ko'ápe ndaha'éi la ñande gusto, sino la Ñandejára gusto. Entonces, jasegi mante va'erã jepe ñande imperfecto, ¿no? Una cosa constante péva. Ahí está, peichaite. Ismael. Ha upe conferencia-pe, hermano Walter omombe'u peteĩ parte iñimportante ko Romano 12, 1, 2-pe oĩ upe dos principalmente. Ikatu hag̃uáicha ñande conducta ñakambia ajépa Jehová gusto-pe. He'i iñimportante ñande ani pepensa ko mundo opensaháicha. Ñapensa Jehová opensaháicha ikatu hag̃uáicha cada día ñamehora jaha upe ñane conducta-pe Jehová gustoitépe ajépa. Peichaite. Excelente. Muy bien. Jahecháta ko'ág̃a pe último ejemplo opytáva ñandéve. El último subtítulo, Jasegíkena David ejemplo ha jaheja Jehová toñangareko ñanderehe, he'i. Párrafo 14 y 15. Javy'a añete hag̃ua jahejava'erã Jehová toñangareko ñanderehe. Mba'éichapa Jehová ojapo upéva? Ha mba'épa ikatu ñande jajapo jaheja hag̃ua ha'e ñandeprotehe? Jahechamína upéva. Rréi David ndodudái va'ekue Jehová oprotehetaha chupe ijetu'u jave. Péro mba'éichapa ko'ág̃a rupi Jehová oñangareko ipuévlore? Jehová ndohejamo'ãi mba'eve ni avave ñanemombyry chugui pára siémpre. Ha'e oprometéma voi kuri okuidataha pe amista jarekóvare hendive oĩramo jepe umi hénte ñandejokoséva ani hag̃ua jaservi chupe. Ja'ekuaa Satanás, umi demónio ha umi ñandepersegíva ipoderosoitereiha ha ikatuha voi ñamano ikáusarekuéra. Péro jaikuaa porã avei Jehová ipoderosoiteveha chuguikuéra. Ha ñamanóramo jepe ha'e amo gotyove ikatutaha ñanemoingove jey. Sapy'ánte ningo ikatu avei ñañekevrantaiterei, péro péicha jave Jehová ñanepytyvõ avei jasegi hag̃ua jaservi chupe. Avei, ñande Ru yvagapegua ome'ẽ ñandéve umi ermáno ha ermána ñanemokyre'ỹ ha ñanekonsola ijetu'u jave. Hi'arive, ome'ẽ ñandéve umi ansiáno ñanembo'éva ha ñanepytyvõva jasegi hag̃ua jajerovia mbarete. Avei, ñaimévo oñondivepa rreunionhápe ñaaprende mba'éichapa ikatu jaheja Jehovápe ñanepytyvõ ha ñandeprotehe. Ñamoñe'ẽmína Salmos capítulo 27, versículo 5. Eh, Rubén. Ahasa asy jave Ñandejára oñangarekóta cherehe peteĩ lugár isegúro porãvape. Ha'e chemoingéta hógape, upe lugár oĩva kañyháme. Ha'e chegueraháta peteĩ lugár ijyvate porãvape cheprotehe hag̃ua. Gracias, Rubén. Entonces la porandu he'i párrafos 14 y 15, Mba'éichapa ko'ág̃a Jehová oprotehe ipuévlope? Ikatu ñakomenta pe ilustrasión avei. Lorena. Chéve chegusta Isaías 54, 17 pórke upépe he'i porã, Upévare, taha'e ha'éva pe árma ojepurúva ne kóntrape, núnka nosẽporãmo'ãi. Ajépa mba'eichaitépa kua ko esperánsa ñanemombarete pórke jahecha Jehová siémpre oĩtaha ñande ykére jahasáramo jepe heta situasión, ha ome'ẽta ñandéve pe fuérsa ha pe gía ñasẽ hag̃ua umi provléma ojepresentáva ñandéve. Peichaite. Ismael. Comentáma haguéicha jarekóva pe cuatro punto iñinteresante Jehová ikatu hasã ñanepytyvõ ñandepy'aite jajepy'apy jave Ha péicha jave he'i ñande ñanepytyvõ jasegi porã hag̃ua chupe ajépa. Ha pe segundo he'i avei ñande róga pegua he'i ome'ẽ ñandéve umi hermano ajépa ha anciano-kuéra ñanepytyvõ hag̃ua. Ha upe tercero, upe tercero opyta hi'arive ome'ẽ ñandéve anciano ha he'ihache Isaías 32, 1 ha 2 ajépa. Ahí iñinteresante opakuete upe párrafo ahí ajépa, hermano ha hermana-kuéra ko reunión rupive, ko'ã jahechárõ mba'eichaitépa Jehová ñanepytyvõ, jaseíta ajépa ha oñekumplíta ñande upe salmo jalee va'ekue pe 27, 5-pe he'i ajépa, pe ñanemo'ãta ha'e ha ñaneañuãta ajépa. Péicha, excelente, Belén. Cuatro. Claro, y en la reunión Jehová oipuru umi hermano ha hermanakuéra ha umi alimento espiritual ñanemokyre'ỹ ha ñaneconsola avei. Así que ñande ñamoĩva'erã ñane parte, ajépa, ñande jaikuaa que umi martes ha umi sábado ápe ñane lugar. Entonces Jehová oprotegéta ñandéve, pero ñande jajuva'erã reunionhápe porque se llama la atención mba'éichapa la reunión es un lugar de protección. Upeichaite, excelente. Jahechamína mba'éichapa Jehová protege va'ekue Davídpe, párrafo 16. David iñe'ẽrendúrõ guare, Jehová voi oipytyvõ va'ekue chupe iñarandu ha odesidi porã hag̃ua. Upévare, David ikatu va'ekue oiko vy'ápe ha upe sentídope la Jehová oprotehe va'ekue chupe. Péro Péro David naiñe'ẽrendúirõ guare osufri odesidi vai haguére. Jehová oheja va'ekue ha'e ohasa asy umíva káusare. David sapy'ánte osufri va'ekue avei oĩ rupi otrata vaíva chupe. Upéicha jave, David omombe'upaite Jehovápe la oñandúva ha Jehová okonsola va'ekue chupe. Mba'éichapa ojapo upéva? Jehová oasegura Davídpe ohayhuetereiha chupe ha oñangarekóta hese, oñangarekotaha hese. Párrafo 16 he'i mba'éichapa Jehová oprotehe va'ekue Davídpe. Humberto. Ti proverbio-pe he'i ñandéve, oñe'ẽ cariñosamente Davídpe kua ko proverbio ajépa, pero ikatu og̃uahẽ ñande py'aite peve he'iháicha de que ñande trata pe ñande ita'yrarõguáicha, ha he'i ñandéve hína eñatende porãkena opa conocimiento oúva che ñe'ẽgui, ajépa. Ha péa añete peteĩ protección ñandéve g̃uarã. Ñande ñañeimagina otoka ñande ñeĩ como padre la consejo ñame'ẽva jepi diariamente a nuestros hijos, a nuestras hijas, porque jaikuaa de que upéva obene obeneficiaitereitaha chupekuéra la ha'ekuéra openárõ ñande rehe, porque ndajaipotái okorre ni peteĩ peligro, ajépa. Upéicha he'i Jehová ñande g̃uarã. Peichaite, excelente, Ani. Ha David oñeñandu upéicha porque oikuaa la ohayhuha chupe Jehová. Ha entonces oaseguráma voi ha'e kuri iñe'ẽrendu rupi chupe. Ha upéicha ohasa asy jave imandu'áma ha'e que Jehová oĩha hína ijypýpe, que ha'e odefendetaha chupe ohasa asyhápe ha oĩ seguro ha'e la Jehová oaseguraha chupe la ojapotaha hesehápe las cosas. He'iháicha Salmo 23 del 1 al 6, ohechauka porãiterei aiméramo jepe tal parte ivaihápe, Jehová oúta che rrekata. Ha upéva oheja peteĩ ejemplo ñandéve. Ñande avei jasegíramo ñaaprende Jehovágui ha pe ñande esfuerzo ndoguejýi arã ñandehegui ikatu hag̃uáicha jasegi ñamba'apo ha jaikuaave Jehovápe oĩ hag̃ua ñande ykére, sí o sí. Peichaite. Jahecháta mba'épa ñaaprendeve avei párrafo 17-pe. Ñande ikatu jasegi David ehémplo jadesidíta jave peteĩ mba'e. Péicha jave ñañembo'e va'erã Jehovápe ha jaheka ikonsého. Ñarrekonose va'erã sapy'ánte ikatuha jahasa asy ñande voi jadesidi vai haguére ha ndaha'éi Jehová nañandeprotehéi rupi. Péro sapy'ánte jasufrínte avei ñaneñe'ẽrendúramo jepe Jehovápe. Péicha jetu'u jave ñanendive. Ñamombe'úkena Jehovápe entéro mba'e ñandepy'apýva ha jajerure chupe tañanepytyvõ. Ha'e katuete ñanekonsoláta ha ohechaukáta ñanderayhuha. Párrafo 17. Mba'éichapa ikatu jasegi David ehémplo? Elías? Bueno, podemos imitar a David cuando tengamos que tomar decisiones. Recurrimos a Jehová y de esta manera vamos a poder eh, tomar la mejor decisión. Y también cuando afrontemos dificultades por culpa eh, de otras personas, al refugiarnos en la oración con confianza de que Jehová va a protegernos. Peichaite, excelente. Eh, Mario. Claro, cuando David era obediente a Jehová, eh, Jehová lo ayudaba, ¿no? Le iba todo bien. Pero cuando se apartaba de lo que decía Jehová, este, le fue mal. Entonces, eso nos muestra que eh, nosotros si no le obedecemos a Jehová podemos sufrir graves consecuencias, ya que Jehová nos va a, eh, nos va a hacer pagar las consecuencias de esa mala actitud. Y como decía Elías, cuando a veces podemos tener un, una diferencia quizás con algún hermano en la congregación, eh, buscar este, en la oración, ¿no? Que Jehová dice va a proteger nuestros corazones y nuestra mente, y eso nos va a ayudar a no tomar malas eh, decisiones con respecto a ese momento que estamos pasando. Peichaite, excelente, muy bien. Jahecháta pe último subtítulo he'i jasegíkena jaheja Jehová tañandeguía. Párrafo 18. Pe téxto ko áñope guarã he'i, Ovy'a umi ohechakuaáva oikotevẽha Ñandejárare. Ko'ág̃a rupi iñimportantevéntema jajapo la he'íva pe téxto. Mba'érepa? Pórke oĩ hetaiterei hénte norrekonoséiva oikotevẽha Ñandejára ogia chupekuéra. Oĩ avei umi hénte ojeroviáva Ñandejárare, péro ha'ekuérante odesidi mba'éichapa oadoráta chupe. Ótro katu ojerovia umi hénte ogia porãtaha chupekuéra, péro entéro ko'ã persóna ndovy'ái. Upévare ñañantende va'erã ani hag̃ua ova ñanderehe la hénte opensa lája. Mba'éichapa ikatu jajapo ani hag̃ua oiko ñanderehe upéva? Upearã jasegi va'erã jastudia Ñandejára Ñe'ẽ ha ñamonde peteĩ aóicha pe kondúkta pyahu ogustáva Ñandejárape. Avei tekotevẽ ñaneñe'ẽrendu Jehovápe ha jaheja ha'e ñandeprotehe. Muchas gracias, Juan, la excelente lectura. Párrafo 18. He'i mba'e mba'épa la hénte opensa ko'ág̃a rupi, péro mba'épa jajapo va'erã Jehová ñandegia meme hag̃ua. Ha ikatu ñakomenta avei umi ilustrasión. David. Oikotevẽha Ñandejára, ótro katu odesidi mba'éichapa ojapóta la iservísio Ñandejára en vez de que Ñandejára odesidi. Ha ótro katu ojerovia umi hénte, umi ser humano ogia hag̃ua chupekuéra. Péro entéro ko'ã persóna ojerovia ko'ã mba'e ndovy'ái hikuái. Claro. Upévare mba'e jajapo va'erã ñande? Jehová ñandeguia meme hag̃ua. Jael? Y jajapo la ojapoháicha la hermana, no? Ha'e osegi oestudia la Biblia, upépe ojehecha, no, que ha'e oestudia la Ñemañaha. Upéi oñemonde pe conducta pyahu oúva Jehovágui, porque imba'eporã ótrondi, ha avei oheka pe protección oúva umi ancianokuéra, así que oheja Jehová oipytyvõ chupe ha oprotehe chupe. Peichaite, excelente, muy bien. Así que jahecháma mba'éichapa ñanepytyvõ kua ko artículo pukukue. Péro jahecháta japo unos repaso ikatu hag̃uáicha jarresalta ha ñanemandu'a umi ideas principales. Oĩ tres preguntas. Primero he'i, Mba'éichapa ikatu jaheja Jehová ñandegia Pedro ojapo haguéicha? Mati? Ñañe'ẽrendúvo chupe Jehovápe heta mba'épe, no? Pedro ojedestaka ha'e opastoreaiterei umi ovechakuéra, péro oĩ ke orrekonose heta vése okosta ontende hag̃ua, upévare ostudia meme va'erã pe ñande hepy'uvéva ha péicha ikatu omehorave ohóvo. Excelente. Ha mba'éichapa ikatu jaheja Jehová ñandegia Pablo ojapo haguéicha? Ani? Ha ñande avei ikatu jasegi iñehémplo ha'e ha'éicha, ha'e ohechuka va'ekue ijagradesidoha Jehovápe, ha avei ohechuka chupe ojeroviaha hese, ha ojerure chupe ke ha'e ogia hag̃ua chupe ikatu hag̃uáicha ha'e oobedesepaite umi ojaposéva Jehová volunta, ha ñandéve ohechuka avei upéva. Pe esfuerzo continuo jajapo va'erã ha'e ojapo haguéicha, ñande avei ikatu hag̃uáicha jasegi jajapo la ha'e oipotáva. Peichaite, excelente. Ninfa. Avei jahecha haguéicha he'i ke Pablo ha'e oreko va'ekue peteĩ carácter imbaretéva, ajépa? Ha ha'e oñeha'ãva ko olucha ojapo hag̃ua pe iporãva ikatu hag̃uáicha Jehovápe o Jehová oguerohory chupe. Ha avei upéva mba'épe ñande ñanembo'e, ñanembo'e ke ñande avei a pesar de que ñande imperfecto ñañeha'ã va'erã todos los días jajapo avei ikatu hag̃ua iporãva ikatu hag̃uáicha Jehová avei ñandeguerohory. Peichaite, excelente. Ha mba'éichapa ikatu jaheja Jehová ñandeguia David ojapo haguéicha? David. Entonces, jadecidi javéta peteĩ mba'e ikatu jaheka Ñandejára guía. Ñañembo'e, jaheka la iconsejo oñe'ẽme la Biblia ha hetave mba'e. Ha sapy'arei jahasáramo peteĩ situación ijetu'úva, David ojapo haguéicha, ñamombe'upaitékena Jehová la mba'éichapa ñañeñandu ha jaheka ha jaheja ha'e oñangareko ñanderehe. Jajapóramo upéicha, katuete javy'áta pórke jarrekonoséta ke ñaikotevẽha Ñandejára. Peichaite, excelente. Muchísimas gracias, queridos hermanos, y iporãiterei la pene participación. Próxima semana ñanalizáta algo muy interesante. A ver si ikatu jaju ñanekangy, ñañedesanima, jareko sentimientos negativos. Mba'épa ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha ñandepu'aka ko'ã sentimiento-re? Bueno, semana oúva ñaanalisáta upéva avei. Péro ñamohu'ã hag̃ua ko'ág̃a poromokyre'ỹ, ikatu hag̃uáicha ñañembo'ymi, japreparáta pe purahéi número 162, hérava Aikotevẽ Jehováre añoite. Oĩ basado en Mateo 5:3. Upéi ñañembo'éta Jehovápe. Aikotevẽ. Tañembo'e Jehovápe. Querido Padre Jehová, rovy'aite ningo ikatu haguére roime kyre'ỹme oñondivepa ko pyharépe, heta mba'e porã roaprende, heta recordatorio porã, tuicha orepytyvõva, orembaretéva, oremokyre'ỹva rosegi hag̃ua rojeesforsa, rojapo opa ikatúva Jehová romombarete hag̃ua pe rojerovia nderehe roime hag̃ua saludable espiritualmente. Peteĩ arreglo amoroso oúva ndehegui Jehová que cada semana ikatu roime ko'ápe ikatu hag̃uáicha roñealimenta porã espiritualmente ha péicha rosegi rome'ẽ ndéve pe adoración remereséva Padre Santo. Hi'ãitéma ningo oréve ko'ag̃aite ou pene reino, ikatu hag̃uáicha omoĩ fin kua ko sistema añáme, heta mba'e vai, heta sufrimiento oĩháme Jehová, heta inocente osufrívape. Péro roikuaa Jehová ke ne mba'e porã rupi eme'ẽ gueteri tiémpo ikatu hag̃uáicha umi hénte ipy'aporãva oñemoag̃ui nderehe. Upévare ojerure ne vendisión kua ko tembiapo porãite rorekóvare pe priviléhio rokolabora nendive. Evendesíkena avei Jehová káda ermánope, káda famíliape, kongregasión guaraníme, umi ermanokuéra ko múndo tuichakuére, oñeha'ãva hína día a día ojepytaso mbarete nde ykére ha ome'ẽ la ikatumíva ijehegui depende la icircunstancia. Ore imperfecto, péro rojavy heta vése Jehová, ndaha'éi ni peteĩ excusa ni mba'eve, péro rojerure ndéve perdón umi mba'e rojavývare ko este díape ha ikatu nde espíritu rupive rosegi roñeha'ã romehora tekotevẽhápe. Gracias opa mba'e porã reme'ẽvare oréve, romog̃uahẽse ndéve ko reñembo'e ha ore agradecimiento nde Ra'y Jesucristo rupive. Roheja kua ko pyhare nde pópe, permitimi hag̃ua rog̃uahẽ porã ore rógape ikatu hag̃uáicha ropytu'u porã ha rojepy'amongeta umi mba'e roaprendévare avei. Nde Ra'y Jesucristo rérape, enterovete roagradece ndéve ha ro'e ndéve amén. Muy Por Muy Mm-hmm.